Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Eto na! Eto na! Eto na! Ang pait di kakagat kundi pupukin. Ang taong walang kusa hindi ba ganun din? Lagi nang naghihintay ng awa. Buong araw walang gawa kundi ang tunganga. Anong dapat gawin? Dapat pukpukin. Maray na Miyerkules na pagkaaga sa Indogabo sa Bicolandia, sa muya mga parantabay digdi sa siyudad kan Legazpi, Ang taong sa probinsya kan Albay, imaging sa manlain-lain na parte po kan Rehiyon 5 sagkod sa pinag-abot kan sa tuyang puwersa sa luwas kan Kabikolan. makabukas Nagpapaabot na naman kami nin pagrespeto asin pangungumusta sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang nyato kan mga kasiributan. Anamang Diyos dapat enot sa gabo. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. tatalim And syempre, ang nagkikakuntan. tingog kan banwaan na po. Minaimbitar mag-iriba-iba man kita sagkod alas 10:30 an udto para mas na mag-uri-restore kita kan mga pangyari sa palibot. Siyempre, ang pag-analisar, ano ka na mga nagbuburutuang informasyon, Ang tibok ang pag-analisar po na igwa nin logic, igwa po nin sentido komun. Ang pag-analisar na day po nin bangot na slant, day nin bangot na kaignorantehan, day nin bangot nin pag-insulto. Kundi ang pag-analisar kan katotohanan. Tanganin kita po magiyahan sa satuyang pag-interpretar kan mga pangyari sa palibot. Katuwang ko dyan news team sa 1st District Pading Jomar Bien, sa 2nd District Kumparing Al Armario, sa 3rd District Pading Jimmy Nasalita. Katuwang si Ange Galero. Ange Galero. Renz Luna, Buda si Luens Nabarcena. Sa Manibela si Henry Boy Mata. Sa technical control, yaon dyan si kompadreng Nalday Baldo. Sa newsroom, pag-araw kaning oras, yaon dyan si News Manager Mardelaan sa muya pong malalauman. The Jack of all trade, the man for all seasons. Ang sadit sana pero tian. News Manager Mardala daing iba. Sa production center, ang katuwang tadyan si Angel Mustasa, ang angel po ng DZGBAM. Que va a estallar, no tiene pegas porque es genial, así, me gusta a mí, así, me gusta a mí, así, me gusta. Sa IT, yaon dyan si Richard Buda si Arven. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Si la conoces te gustará porque es la bomba. Maray na aldaw po sa mga nakaantabay sa AM Band. Igwaman kita dyan, in mga suki po. Igwaman, maski date sa na po yan. Me gusta Pero solido man po. así, Aber, sige daw, may ma-text man riyan sa number ko sa Globe. Nagkakapira lang yan. So, kaya tayo na basahon. ex, Yan na mga paraan tabay ta. Kuan lang yan, bako lang yan na dakol. Pero solido man po yan. Stano.
Matex yan na, maparamdam sinda sa 0926-0156-020. 0926-0156-020 sa Smart. Sa Globe, 0926, o kaya yan, 0926-0156-020 sa Globe. Sa Smart, 0961-759-0888. That's 0961 759-0888. Asin sa Globe, yun ito, 0926-0156-020. Pwede man sa sakuyang messenger tabi. Hanapon lang nindo, Pio Fernandez. Maray na agaman dyan sa mga nakalag-on sa samuyang broadcast sa internet. Uso bagangon yan ang mga Facebook Live. Ang DCGB po, hindi yan basta-basta Facebook Live. May prangkisa po yan. Granted by the Philippine government. May congressional franchise po yan. DZGB News Online. Worldwide, netwide, on-air, online, laban po ang DCGB. Siyempre sa YouTube, yaon mo po yan, hanapon lang nido, DZGB Legazpi City. Sige po, yan. Bueno, duro-diretso muna kita kan mga istorya dyan sa luwas. Aramon ta ang mga pangyari dyan sa palibot. Establish niya ito ang linya dyan sa satuyang mga pag-iriba. Nanginginutan po ang pagbungkaras kan report. Si Ans Galero. Ans, good morning. Please go ahead. Yes, maray na aga si Pio, maray na aga sa mga parantapay, sa mga dagdag manyatong pareta, daiman na lawos na may pasara sa Junta Provincial kan Albay, ang propestong ordinansa kotanan ni kinatawan Dr. Eva Josie Tinribaya bilang pamayokan Committee on Health and Social Services sa Junta Provincial na may pinaglalauman na makapag-establish ko siya ni sarong ordinansang ma-require sa gabos ng mga appers o kaya authorized persons outside residence na hagadan ni na RT-PCR antigen o kaya sa live test na result mo niya na kung sindamalaog dito sa probinsya kan Albay. Ini nangyari desisyon na sa natapos na susun regular kasudma ka na Junta Provincial kung sa in mismong si Vice Governor Attorney Edsel Grex Lagmana nagdesisyon na i-defer ko na ang laktang na ini o propestong laktang na ini ni Ribaya dahilan sa rason na nadakul pa ang dapat na pag-adalan may kinaraman sa propestong laktang na ini. Sinabi ng enot ni kinatawan Ribaya na ang rason ko na kung nata pinagbubusol niya ang nasambitan ng ordinansa, iyo ang tangani na mapreventaran ang tulos-tulos o kaya dire-diretsong paglangkaw kan kaso ni COVID-19 sa sakuyang kapalibutan dahilan sa pag-usa naman daw ang mga ordinaryong locally stranded individuals o LSI na nagpositibo sa helang na COVID-19 kundi pati naman ang mga upwards na haros pabalik-balik sana sa Metro Manila pasisiring digdi sa probinsya kan Albay. Pera kayan, sa upasan natin inong dapat na pag-adalan ni Marhay, sigun kay Vice Governor Lagman, iyo ining provision sa nasambitan ng ordinansa na dapat daw ang nasambitan ng ordinansa daiman na mag-coincide sa mga resolusyon na pinagigibukan Bicol IATF sa pangenot ni Attorney Anthony Nuida na pamayokan na Bicol IATF asinman ang Regional Director kan DLC kung sa planong maski na ining mga hali sa laog sa nakan Bicol Region ng mga appers dapat daw natawanan o maghatao ni negatibong resulta kontra sa COVID-19. Sinabi ni kinatawan Ribaya na ako man yan na dapat talagang pag-adalan pa ini dahil sa posibleng magkaigmaman ng violasyon lugod ini sa halangkaw na konseho kan Bicol IATF. Inian kabtangan pahayag ni Vice Governor Lagman. So what I want is that everyone should be present on Friday, so that all the questions that you want to ask will be answered by the proper authorities on that second and last committee hearing. Because the urgency of this proposed ordinance is without doubt. It must be passed at the soonest possible time without running afoul of any law or regulation that may expose the SPA. With that, I would like to ask everyone, there will be a personal appeal really for the proponent to be present on the second and final committee hearing that will be held on Friday at 2 p.m. Sa raroan na Junta Provincial kan Albay sa pangenot ni kinatawan ni Vice Governor Lagman asinman ang mga miyembros kinatawan kay ini
na ipuspunir ko naan na pagpusul ko na kini sa ikaduwa sintinal na pagbasa ko suod ma. Kailan nga isa siring na rason na posibleng bako sanaan mga albayan at mga agrangay kundi ang mga appros na haliman sa Metro Manila na mabisita man sa nabigti sa probinsya kan Albay. Roger D. Iyuan ha. Tama ba gaso sa tuyang pag analisar ka itong istorya na daiyan basta-basta may papasar because igwaning existido na giya an Interagency Task Force Bicol. So iyan, dapat kung ano man ang ipapasar kan sangguni ang panlalawigan should be in consonance duman sa general rule na ipinag-adaptar kan IATF. Yes. O ta dumambaga sa IATF, Bicol IATF, ang inter-province travel within Bicol region dai kaipuhan nin ano pa man na itong resulta bagang negatibo kan swab, antigen or saliva test. Yes. O yan. Pero pag hali na duman sa luwas kan Bicol, iyon na ito ang istrikto na ipapautob kan IATF Bicol man. So, for the meantime, we submit sa wisdom kan mga ini. Taday man iyan mapupwede na panginutan ta sa wisdom kang IATF, taday man mapupwede, tas sindaan mas nagakalangkaw baga, sindaan mas nag-adal ka yan, tama baga si Vice Governor Abogado Grex Lagman, imbitaran ang otoridad. Yes, tama. Tanga ni mas klarado da at di man pwedeng maski na nga ni sindang highest o ang sangguniang panlalawigan ka Albay na highest policy making body dikti sa tuyong probinsya, importante na ngunya na panahon kan pandemya may katuwang man sinda sa mga decision making siring sa bagay na ito. Yan, oho. Tama si Abogado Grex. So ano yan? Held in abeyance muna? Yes, Sir Pio. And sa Thursday, magkakaigwanin na public hearing naman, may kinaaraman sa bagay nini. And sa Biyernes, magkakaigwanin na special meeting naman ang sangguniang panlalawigan kan Albay. Tamas kinangan daw urgent nga nini, ikuha na pag-adalat. Pero sabi ni Vice Governor Lagman, laudable man ini nga laktang po tanani kinatawan pripaya. Iyo nga niyan, sabi ta, it is delicate balancing act between health concern, so protection of general welfare, and itong sa pag-implementar kan tamang reglamentos. Yes. Yan, okay. Sige. So yan tabi sa Pio, ang naging desisyon sa halawig na sesyon regular na gilipukan sa ang panlalawigan kan Albay, kasuod ba Abril 27, 2021. Ang Galero, po ay DC. Salamat sa inisyal na bungkaras kan istorya, hali dyan sa sanggunian panlalawigan, kasabay sa Manibela, si Henry Boy Mata, ang samoya pong piloto. Dakul kitang mga pag-uro-istoryahan, digdi po sa programang Tingog Kanbanwaan. Hopefully, makalaog man sa satuyang turno di oras. Mientras tanto, may mga dagdag pang report dyan sa palibot. Nasa linya man si Luens Nabarcena. Luens, marhay na aldaw. Please go ahead na. Pinag-establish na nga ni yung linya. Sige po. Signal na lang tabi dyan, Luens. Kung okay na. Anong desisyon pa rin na? Tumatawag ba? O naputol? Binigyan na nga natin ng medyo horalawig na introduction. Naputol. O baka na mamahaw ba ni Direk Edwin? Sige, ayan na. Okay, i-establish tang linya. Kung okay, dahil napuputol. Yaon dyan sa luwas. Ang mga dagdag na istorya, ano pa ding naputol ba o hindi? Sinasabi ko na nga ba eh. Sige, hanap buhay muna kita. Taod-taod ang iba papakalis kan mga pagirumdum. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP.
with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon formula. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, uto ba si Madi mo? Uy, Madi! Masain ka! Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado pirming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa Arong. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic ayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robust na beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makaligay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee
Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Botobot kan Palasyo Malacanang, sinyala dapat itamaan mga relos. Paparoy Baklaw, Maray na agatabi isa imon. Siyempre, good morning man dyan kay Sir Ato Ulim, sa Top Gas Petron Gasul, sa Daraga. Buda kay Sir Popoy, oy, good morning. Nice seeing you tabi Sir Popoy, nabalmes dyan sa JRB Calibration Center and Battery Shop sa Lapu-Lapu, Kataning yan kan St. Jude tabi ha. Good morning dyan sa Indo kay Madam, buda kay Sir Popoy, nabalmes. Si JRB dyan sa Lapu-Lapu. Siyempre kay Pading June Pitero dyan man sa Lapu-Lapu, kumpadre yung Maray na aga. Oras Pilipinas, alas 9:32 din pagkaga. An oras hatod sa Indokang Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Sprite, gawa para sa init. Nesta Grow, para sa kompletong nutrition. Choose Nestor Grow. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. It's wild. Ang huling lalaking birhen. Hey! Oops! Oh yeah! Pio Fernandez. Unbelievable. Sige po, Tabnil. Thank you so much, Pading Nal. Duman pa sa, bago kita sa report ni Lowensa, steady mo Lois ang linya mo, establish mong Maray. Sa Interagency Task Force pa, so ipinagpaluwas kang national government, so national level kan IATF, igwang probisyon duman, naan mga lokal na gobyerno, igwanin mahiwas na opsyon na mag-adaptar nin mga lakdang na ikakaprotehir kan sa indang constituentes manungod sa laban sa COVID-19. Kaya dyan naglalaog so debate, manunungod dyan sa pag-imponer kan mga lokal na gobyerno, kaiyan bagang so pag-restrict, paglaog sa indang mga teritoryo na dai a-akseptaron kung dai kaning resulta, either kan antigen, swab, or saliva test because it is expressly granted upon them by the Interagency Task Force National. Ngunyan, digdi pa sa albay, uyan, igwanin ipinagpaluwas man, so Interagency Task Force ng intra-region travel. Okay, ining, sa laog sa nakan region, dai man kaipuhan na ito bagang so tuduhan ng pag-imponer, kaya na pag-require kan antigen, swab, or saliva, either of the three. Kaya, maski nga ni si Abogado Grex Lagman, very cautious digdi. Abogado na yan, tabi, pipaimbitaran baga tabi, so Interagency Task Force, it is because nahihiling ani Vice Governor Lagman, na so Interagency National, igwa po ning probisyon na arog ka iyan,
na nagtutugot sa mga LGUs na pwedeng mag-adaptar nin mga lakdang for them to protect ang sa indang citizenry. Pareho dyan sa Catanduanes, baga sa Catanduanes, na inut na. Sagkod ko yan, existido. Iyan na pag-require kan mga travelers na papalaog sa inda, either upwards or non-upwards, na kaipuhan igwaning negatibong resulta sa antigen or saliva or swab. Maski arin yan sa tulo, ang pipilion nindo, tabi. Kaya hihilingon ta, tamagayon nining susubaybayan, tabi, kung ano magiging kasimbagan kayan kan Interagency Task Force Bicol, manungod sa querying iyan, at kung tugutan man ang probinsya ng Albay, meaning to say, in consonance, iyan na pag-imponer man agad na nin mga antigen test, swab test, as in saliva test, sa mga biyaheros within Bicol Region. Alas 9:35 ng pagkaaga, Bicol o kaya sa Tingog Kanbanwaan. Dagdagan ta mga informasyon, ali dyan sa luwas. Si Luwens sa Barcena. Luwens, go, good morning. Salamat tabi, Sir Pio, maray na aga, asin na maray na aga sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta. Nasupog na siguro ang Department of Public Works and Highways o DPWH Region 5 sa kamugtakan kang Northern Boulevard na daipangani na agihanin auto gaba na tulos ang tinampo sa Barangay 31, Centro Baybay, Legazpi City. Susog sa paisi ni Kapitana Teresita Impig na nakaabot sa kaaraman kang BCG Peños na nakatalaan na ang ahensya na magkondusir pala ng rehabilitation as in reconstruction kana sa bit na lugar kung mo niya na aldaw. Susog kay Impig ang pagtrabaho kay ni kana sa bitan ng proyekto mapuon alas 7 nin aga asin matapos hanggang alas 10 ting banggi base sa indang work scheme kada aldaw igwaman daw nin mga aldaw na matrabaho ang mga personnel nin 24 oras depende sa sitwasyon kung high tide o low tide. Minahagad man ang nasambitan ng konsehos, hindi na konsiderasyon manungod sa ribok na dadarahon ka nasambitan ng proyekto sa mga araming residente. Ang pinagahagad ka na konsehos di barangay na maghagad na magkaigwa mang ginaran yung pagsabot asing kooperasyon ang mga niraon sa lugar, tangani ng maproteksyonan ang sa indang mga kaharungan, oras na may mga maraot na panahon. Pinag-aapot kan DCG Peños Kota na kay Madam Lucy Castañeda kung ano ang iba pa mga particulars sa nasambitan ng pag-reconstruct as in pag-rehabilitate ka nasambitan ng Northern Boulevard, alagad sa ngunyan na ipa ini nagre-reply sa satuyang mga kahaputan. Aram paano, Luwens, igwanin peryodo talaga na ang Department of Public Works and Highways pigtatawan kanlay na mag-kondusir kang pigapon na corrective measures. Roger. Sa mga proyektong infrastruktura na ipigpakontrata nila. Dainin ano man na construction na perpekto at the first instance, igwaning maluwas na defekto talaga yan, primerong kalaban mo dyan ang nature. O araw kaya na dyan sa boulevard na yan, nature has its own way na puwersa na paminsan most of the time, kayang kalabanon kan tawo. Roger to that. O ngunyan, ang proyektong iyan dyan sa boulevard, ita pa naisihan, primero by administration ba? Sarong punto naman yan. Ikadua, ipinakontrata ba? Ikatulo, ano ba yan? Properly turned over na ba? Ikaapat, ano yan? Tapos na ba yung corrective measures na kung halimbawa ipinakontrata yan, so kontraktor na kurihiran na so mga defektong nagluwas? Yan. Pero ang nagluluwas ko yan sa impormasyon, basado sa report mo is, papakarayo na kan DPWH. Roger, itaarap ko niya, nasa law pa ka itong corrective measure na peryodo. Diba? Yan. Sige. Actually, sarot tabi yung spill sa mga aaputunta kay Madam Lucy Castañeda at kung matatandaan baga, nasambitan ng bakay, pinakontrata ninda sa sarong kontraktor, asin na sa ngunyan, medyo bako pang malinaw. Pero nasaro lang sa mga nangyayari hindi, papakarayo na initangani ng
magamit na bato lang agihan kundi maging proteksyon kan mga araning mga residente. Nya, noho. Sige. Oo, Roger. So yan tabi Sir Pio, good morning sa Marjan's Eatery. Kay Basinyo si Director Edwin Peralta. Ako po si Luwens Bruce Basena. Salamat tabi Luwen sa mga dagdag na istorya. Babaltadahan tayo ng mga DPWs na ako naman oh. Sige po. Aramon tamunan mga istorya pa dyan sa luwas. Nasa linya po si Kompadreng Al Armario. Diyan sa saya man na Air of Responsibility. Kompadreng Al, maray na aga. Go man. Good morning, pare. Lilang kagna ang mga aplikante kan bagong koneksyon nin kuryente sa APEC. Kung nga tata mga pirang bulan na ang tuminumba pero daiman giraray na aksyonan ang kadakol-dakol ng mga aplikante sa APEC. Susok sa enot na naging pahayag ni Pat Gutierrez ang tagapagtaramkan APEC na talagang may problema sinda sa mga bagong aplikante dahil enot na enot kulang ni mga materialis lalo ang kontador na supply sa ngunyan dahil ang naging priority kan APEC kan mga tuminalikod na bulan iwan pag-rehabilitar kan mga na-damage kan bagyo. Kaya ngunyan sagod sa presente Baling Pio talagang dakol na mga aplikante anday panatawan aksyon ana sa indang aplikasyon. May mga feedback sa tuyang ani na haros inero pa ang aplikasyon alagad sagon ko dyan anday man inatawang kiaksyon kan APEC dahil nga ni sa kakulang idawnin mga materyales sa siring kan kontador para sa mga bagong aplikante. Sige. Yang pa-informasyon digdi sa Albay District, Al Armario, DCGB. Salamat Kompadreng Al sa mga dagdag na istorya hali diyan sa luwas, mga problema diyan sa APEC tabi. Sige, and thank you so much sa tabi Kompadreng Al sa informasyon. Sige po. Yan. Good morning diyan kay Kising na tuyor diyan po sa Karamuran, Catanduanes. Kising, nagbabantay nin mga truck, nag-aantabay sinda dyan sa Karamuran. Yan, so mga truck na may kargang mga baybay, mga buhangin, dyan sa Karamuran, Catanduanes. Sige po, sandali. May nag-upload po sa satuyang telepono. Hello, good morning Tabi, 280. Good morning po. Morning, Sir Pio. Yes, good morning si Say Tabi ini. Si Sami ni Sir Pio kang ligaw, Sami. Come again, medyo naputol si Say po. Si Sami po ng ligaw, Sami. Sami, good morning. Anong may paglilingkod on air ka sa Tingog Kanbanwaan Tabi? Okay, Sir, may hapot lang ako, Sir. Igwa akong harong sa Sorsogon, sa Kumadgan. Tapos, kasuhapon lang ako pigcheck kang borders dumanbo baga sa may Putyaw. Naghagad ning LOC, letter to exemption. Letter of exemption. Opo, sayon daw ito. Kasi napangalas ako kang lockdown, buon kang pag-lockdown. Sige nang balik-balik ko Sorsogon to Ligaw. Kasuhapon lang ako pighagadan ng borders. Opo, anong taramon duman sa border control sa inkadamahagan ning LOE, letter of exemption, over? Ang sabi ninda sa City LGU. Buot sabihon dyan sa Ligaw. Sa Ligaw, opo, sabihin tanang sa Ligaw. O di sige Tabi, di baluon mo na maghagad dyan sa Ligaw ning letter of exemption na pinaghagad po sa border control dyan sa Putyaw, Sorsogon, over. Okay, thank you very much. Opo. Aram na ninda yan kung paano ang pasistema kan pagtao kan letter of exemption, Tabi. Nagarinakig-kig lang ako, Sir Pio, pagparbalik-balik ko po sa Castilla, Sorsogon, tapos sa Ligaw. Opo. Kasuhapon lang po yan pighagad. In fact, a week ago, igwa man inquire kaan sa sakuya man dyan sa ibaba, sa opisina, sa baba, iman nagagad sila ng letter of exemption dyan sa border control kan Putyaw, over. Kasi ang aram ko po, Catanduanes ang inot na nagpatupad dayan. O, nagpapatupad na po, Tabi, so Sorsogon man, over.
buot sabihin sa Sorsogon iyo man. Yes. Okay. Balos po, salamat. Welcome. Ingat po tabi. Keep safe. Sige po. Yan. Letter of exemption dyan po sa Sorsogon. Dyan sa Putiao. Ano po? Sa Putiao kan Sorsogon. Teka, someone is calling again. Sa linya may nagapod patabi. Ako mo daron tatatibaad kon ano ini matabangan ta, maklarifikar ta tabi ang mga istorya. Hello, 533 marhay na aldaw tabi. Good morning, Sir Pio. Yes, opo si Say tabi ini. Oo. Nadangog ko po itong sa LOE. Yeah. Ang aram ko, pag ang biyahe mo pa Sorsogon, naghahagad talaga silang LOE. Pero ang ma-issue is Sorsogon. Iyo nga ni kaya baga hinapot ko so nag-apod sa sato kung ano so taramon duman sa border control ta iyon susundon ta. Ang sabi niya maghagada sa city of origin siguro. Di sabi ko sa Ligaw. City of origin? Oh, yan sabi ko sa Ligaw. Pero kung mahagad ning letter of exemption, ang naglalawag sa isip ko kasubago, duman man agad sa point of destination. Iyo tabi ano ka actually ang LO niyan, haloy na pig-implement kan Sorsogon. Oho, yan. Mahigpit talaga sinda. Yan, ngunyan, an simbagbaga kasukuler ta, ano hinapot ko, ano niya ko ang taramon duman sa border control, sa ka mahagad nin letter of exemption, taganing susog sa indang regulasyon. O, duman da baga sa city, di niya ako sa Ligaw. Oh, nagnalas nga niya ako. Di ba? Kasi ang point duman, ang letter of exemption is, dapat authority itong ma-accept sa inda. Yan. Well, diba? Anyway, tibad nagdadangog itong sa tuyang caller. Ano po? Iyo po. Mag-try siya na mag-connect sa Sorsogon Province or Sorsogon City. Yes. Okay. Yan. Ano po? Okay, iyo man lang tabi. Sige, no problem. Sige, Okay, tabi. thank you. Thank you so much. Sige po. Yan po ang sa tuyang mga para tabay salamat po sa indong pag-ayuda, pagpapaabot nin impormasyon sa publiko. Maray na aga tabi kesing maray na aga kesing diyan po sa Karamuran, Catanduanes. Andali, may tumatawag pa tabi sa tuyang sa tuyang linya si Compadreng Noel. Compadreng Noel, maray na aga tabi. Good morning, sir. Yes, sir. Apot ko man, sir, Arvini. Kasi kung bago katagaduman nga, let's say, Sorsogon, Yan. hindi naman makakuha si letter of exception. Iyo nga niyan. Ang naglalog man sa isip ko kasubago, ang titawan ng letter of exemption, itong mga residentes gayud duman, kan Sorsogon na paluwas palaog sa indang border. Yes, sir. Parehas baga sa Katanduanes. Oho. Hindi man ako tinawan sa bako, man ako tagaduman. Yes, oho, correct. Kaya yun, makalibong yan, sir, na from time to time pala, mapaswap ka. Yung man yeah. na ang point of view duman. Kasi meron sabi, ako baga, ako duman sa Katanduanes. Iyan ang pinaka-bottom yun duman. Kung paano kita makabali duman na from, let's say, weekly ka, you have to pay 1,400 for antigen. Yan, oho. Kasubago nga ni, sa tuya man na, ma-segue na kitang date, dumambaga sa tuyang pag-uristorya, ipig-grant pa yan kan Interagency Task Force National explicitly sa mga LGU na makapag-implementar sinda nin mga lakdang man na magkakaproteher kan sa indang salud. Kaya, iyon na so yung mga LGU baga, iyon na, Sorsogon, letter of exemption, Catanduanes, yung antigen, swab, or saliva, either the three. Yan. Ang problema sa ito, sir, Arvini, tunailing ka kasi aside from AATF baga ang resolusyon nila, exempted naman ang apur. Yan, so apurs. So, yan, pag malaw ka sa halimbawa Sorsogon, apur ka, o paano ito? Yan, yan, kaya kung parang contrast naman sa AATF na resolusyon, so implementation kan city, province, or municipality. Kaya baga sabi nga ni Abogado Grex Lagman Casubago, Vice Governor, it should be in consonance with all the regulations imposed by authorities. Yes, dapat ko ta. Iyo, diba? Sige. So, sana maliwanagan sa kulong noon ng mag-aarkan. Kung malaw sa Sorsogon, within Bicol area ka man, malaw kang sain within Bicol area, matitipisilan. Iyo, tama ka, compadre. Sige. Okay, sir. Salamat, sir. Salamat. Thank you so much. Si Padring Noel na Manalo.
Sandali, may tumatawag pa. Hello, 280, good morning. Sir, nagbalik ako sir. Ako sa kaninang Tagaligaw. Ay, opo, good morning po. Oo. Araw kaya. Hello, napuputol ka. Hello. Bon. Yeah, go ahead po. Go ahead po. Hello sir, sir. Go po, go ahead. Opo, may balay ako sir sa Sorsogon. May balay ako sa Ligaw. Mhm. Okay. Ang inot na nagagad sa kuya sa borders po kang Sorsogon, dapat ngaya duwang IT mo. Mhm. Dapat ngaya igwa kang barangay. Katunayan ngaya na barangay, tinawan ng kanikapitan ng barangay clearance. Saka Castilla ka man. Mhm. Naghagad ako sa kapitan ng barangay clearance. Nakakuha ka. Hinawanan ako, opo. Ayun lang nga nito, kaso hapon lang ako hinagada ng dati ng LOC. Kaya ako, ang sabi niya, nag-i-stay ka nga sir sa Ligaw. So pamilya mo nga digding nga sa Sorsogon. O kaipuhan mo nga yung letter to exemption. Mhm. Yeah, Kaya sige. hinapo ko po yung sa imo Sir Pio. Siyempre, taharong ko po ang Sorsogon, harong ko sa Ligaw, magbabalik-balik ako kaya. Sige, sige. Sandali ha, sir. Nakaantabay ka man tabi sa radyo ta iyaon ang tagapagtaram kan Kapitolyo kan Sorsogon, nara Governor Chis Escudero, malilinawan ta ini na sa imong query ibaba mo na telepono taday pwedeng pagsabayon po kay ini. Sige po, sandali. Ito po ha. Ayan, ilaog niya to ang tagapagtaram po kan Sorsogon, Provincial Government of Sorsogon, and ni Governor Cheese, si Sir Dong Mendoza. Sir Dong, maray na aga, si Pio Fernandez po kang DCGB, we're live sa Tingog Kanbanwaan. Good morning, sir. Good morning, Tabi. Good morning sa mga paratawid at Opo, may query sarong residente kan Castilla. Nakakuha siya ning sertifikasyon sa barangay na nag-i-star siya dyan. And at the same time, igo man siyang harong digdi sa Ligaw City, pero sa familya niya nag-i-star dyan sa Castilla, Sorsogon. And for so long a time, sige ang balik-balik niya, siyempre yaon sa familya, and din sa Ligaw, yaon sa pagbuhay-buhay man, naghanap buhay. Ngunyan, ang query niya is, kasuhapon, pag-abot dyan sa Putiao, Sorsogon, sa border control, hinagadan siya ning letter of exemption. Ang first question niya is, saan siya mahagad ng letter of exemption? Is it sa point of destination, which is Sorsogon Province, Sorsogon City, or ining sudigdi sa Ligaw City? Hinapot ko kasubago, ano niya kung taramon duman sa border control, sa ka mahagad? Duman ngaya sa city ngaya, meaning siguro sa Ligaw City. Ano po ang reglamento, Sir Dong? Go ahead po. Yes, Tabi. Pitawang ko lang, Tabi. Letter of exemption, i-issue, Tabi, digdi sa probinsya kan Sorsogon, and delegated, Tabi, yan sa mga FPUs, in particular, kung Castilla, Tabi siya, sa munisipyo kan Castilla, Tabi, pwede siyang mag-secure ng letter of exemption, and pon kay po, link sa kwenta gani, makatawag, Tabi. Yan, okay. So, itong sunaghapot na residente kan Castilla, may harong dyan sa sarong lugar sa Castilla, and igwa siya din estada sa Ligaw City, pabalik-balik siya, mahagad siya ng letter of exemption sa munisipyo kan Castilla. Yes, Tabi. Opo. Yeah, so very clear. Ano po, Tabi? Iyon lang yan po ang kaipuhan, letter of exemption. Yes, Tabi. Opo. Okay, sige. Naghaharapot baya, so it's not the point of origin, but point of destination. Yes, Tabi. Okay, sige. Iyo masan ano kaipuhan ang resulta kan either rapid antigen or saliva test? Over. Kaya Tabi, basta may LOE ka, Tabi, no need na matapos yan. And require yan antigen kung ma-stay ka for a period of days sa probinsya kan, pero kung batikan lang na nai-issuean, Tabi, yan letter of exemption. Okay, halimbawa, taga Legazpi ka or anywhere else outside of Sorsogon Province or Sorsogon City or anywhere else outside kan anuman na munisipyo kan Sorsogon, mapasiring ka dyan sa Sorsogon, may transaction ka, pero residente ka kan lugar na luwas sa Sorsogon, anon kaipuhan ng Tabi pag-abot sa border control sa Putiao? Over.
sabi, para pako ng masakit. Ang kataklan po, bisuhan ni, magpaabot in advance, in komunikasyon. Igobaga tabi in email ang provincial government, yan, sorsogongo@gmail.com. Pwede tabi nindang paabutan niyan, in letter request, na malaog sinda. Ikukonsiderar tabi yan, na mga balikan, katuyuhan. Transaksyon na sarong aldaw, dito sa probinsya kan Sorsogon, dahil manakasay nin, haluin na aldaw. So, na-i-issuean tabi yan in letter of exemption. Basta coordinated tabi ang paglaog rin tabi sa Moya pong probinsya. So mga nagdadara, mga fakturador, so mga nagdadaranin mga epektos diyan sa mga tindahan, ano po yan? Yes, sabi, pag mga essential goods din natabi kay puhan yan. Okay. Natabi yan require din pa man ang dokumento Opo. Paglaog pagkatabi ka, sabi bagan IATF, dahil hindi dapat hinihindaran paglaog ka na konsiderado mga essential goods sa sarong lugar. So mga nagtatrabaho sa Sorsogon na ang residensya, luwas kan Sorsogon, pero yaon dyan nakabase ang trabaho, anong reglamento? Basta consider tabi authorized person outside residence, dahil tabi nito. Okay. Daining ano pa man na papeles, ano? Yes, tabi. Opo. Halimbawa ako nagtatrabaho sa sarong pribadong negosyo dyan, pero taga Legazpi ako, or taga Catanduanes, or taga Kamsur, taga Ligaw, or what? Dahil problema. Yes, tabi. May problema. Basta apor tabi. Okay. Sige. Kung hali ka sa Legazpi, or digdi sa Albay, maagi sa may Sugoy, Bariis, boundary. Ano? Is it possible po, or pwede na dai na mag-agi sa Putyaw, over? Actually, bukas na tabi yan. Diyan sa boundary kan Sugoy, tapos sa Kagbakong, Legazpi. Pwede naman tabi agihan yan. Actually, pigre-requirement kan sa point ka. Itong sabi ko nga sabi siyo, na mga kinakaipuan ay pahiling at isay manamala o kung pasiring tabi ang destinasyon dito sa probinsya kan Sorsogon. Iyan sir na pinagtatara mo na very clear, very equivocal, nasasabutan yan kan mga nasa border control tabi ining maray sir. Tatiba at iba mga interpretasyon ni Daduman? Yes, tabi actually permitad tabi sindang pigpapaabutan information. Actually, provincial administrator mi Attorney Iking Tenoria and firming nagtatao tabi in briefing sa mga nagbabantay tabi sa moyang sa moyang border. Kaya fully aware tabi ako na very aware sinda kan mga reglamento tabi na pigpapautog sa probinsya kan Sorsogon kan paglaog tabi kan mga hali sa luwas. Opo, yung media practitioners tabi anong reglamento? Consider tabi as nasa pool kaya pwede tabi sila makalaog. Okay. Pero ang iba po kasi na-coordinate man at uman in respeto. And then yan, ia-upload man minsan sa Putsaw, kaya Sugoy Checkpoint. Okay. Thank you so much, Sir Dong. It's nice having you sa programa. It's our pleasure. Sige, tabi. Masalamat doon tabi. Iyo, mabalas tabi. Thank you so much. Mga tugang Sir Dong Mendoza, ang spokesperson po ni kanopisina kan Gobernador, Chis Escudero, dyan po sa Sorsogon. Taod-taod na ni Bapa, pakalis kan mga pagirumdom. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado, 5 kasado. 5 kasado. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Idinipensa ni Finance Secretary Carlos Sani Dominguez sa pagdangog kan Senado ang rekomendasyon ni Presidente Rodrigo Duterte na itaas sa sobra 404,000 metriko tonelada ang importasyon nin pork ngunya na taon asin pagbawas sa taripa kaini. Ang nasambit na lakdang nakapalaman sa Executive Order 128 na ipinaluwas ni Presidente Rodrigo Duterte na sigon kay Dominguez nag-agi sa maigpit na pag-aaral asin konsultasyon asin magiging pakinabang sa bilog na nasyon. Tinawanin doon ni Dominguez na para mientras o short-term resolution ang EO 128 kasabay ang asigurasyon na daika ni gagadanon ang local hog industry dahil sa sakupon sana kay ni ang 28.5% kan average na pork consumption kan mga Pilipino. Paliwanag ni Dominguez na nagkulang nin supply nin pork sa nasyon dahilan sa African swine fever kaya kay puha na dagdagan ang importasyon tanganing mapababa man ang presyo kaini na ngunyan na grabe ang langkaw. Nagdag pa ni Dominguez na maski mawawaaran ang gobyerno nin 13.8 billion pesos dahil sa babawasan ang taripa kan imported pork, maabot man sa 834 billion pesos ang matitipid kan mga konsumidor. Yan ang pangalas 10 na bareta halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Nestor Grow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestor Grow. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12.
Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 Oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest na Bear Brand, biggest 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest na Bear Brand, biggest 120 pesos savings! bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Mama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny. Happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya.
maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of Tibay Resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya wag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first times. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis and my family is worth a Wilkins. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging ang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige po. Thank you so much, kumpadreng Nal. Maray na agad yan kay Madam Rose Grajeda sa Kamalig, sa Kekoy's Turo-Turo. O dyan sa may Kamalig Bypass Road. Talaga naman. Natanaan ko dyan one time. So, kinalas matindi, kumpadreng Nal. So, kinalas dyan, ano. Dyan sila sa may Bypass Road. Concerning dyan sa may Bypass Road kan Kamalig, nag-ugid kita man kan istorya dyan. An sistema kampano arog kay ni. Iyan pong kalabaan kan proyekto inapatinampungan na nagpuon baga dyan sa may likodan kan Albay Engineering o kaya Provincial Engineering Office sa Lugan. Sa likod kan opisina ni Engineer Dante Baclao. Diyan an kunhali kan Ligaspi diyan kamalaog. Then more or less 3 kilometers iyan, maluwas na duman sa may libod. Naan katuyuhan kan is to decongest ining sentro kan Kamalig, lalong-lalo na ta agihan bagaan kan mga mayor na bihikulo. It's a major artery connecting 1st, 2nd, and 3rd District o Balbay sa Kamanilaan, pati naman po diyan sa Camarines Provinces. Okay. Ang proyektong iyan, basado sa satuyang pag-uugid,
ito turn over iyan Agosto 2021. So gustong sabihon, dai pa yan na ito turn over. Gustong sabihon, bako pa totalmenteng kompleto ang pakagibo ka iyan. And pag sinabing bako pang totalmente ang pakagibo kaan na kompleto, igwa pa iyan talaga nin mga tatapuson na trabaho susog duman sa kontrata as in espesifikasyones. Kaya nga ni dai pa na to turn over. Saro yan. Kaya may mga mahihiling pa dyan na mga diferensya pa. Dai pa nga ni talaga yan tapos. Kamala dai pa man na to turn over. As per contract, August 2021 ang pag-turn over kaan. So igwa pa ning panahon na kurihiran itong mga nagbuburotwang depekto. Because sa pagkonstruksyon, it is near impossible na sa primerong paglatag mo kan trabaho, perfecto tulos iyan. Not unless na igoning deliberate intent na day pagperpektuhon ang trabaho dahilan sa pagdilinsya. Pero sa kaso nga dyan kang Kamalig Bypass Road, kumo da ipay na to turn over formalmente, ta August 2021 nga ni, ang supposed completion target date ka na sinang pag-turn over, igwa pa talaga anin mga tatapuson. Now, during which na da pa natatapos ang proyekto, igwa dyanin mga maruluas na defekto pa talaga. Primero, defekto na nahihiling niya to, na bako man kita mga inhinyero, mga common tao man lang kita, defektong mahihiling ta, na sa paghiling ta, sa pag-interpretar ta, bako tul-tul na pagkatrabaho. Yan. Ikadua, igwa ning mabot wa dyan na defekto because of natural elements. So natura baga, yan, saro dyan itong sa mga pinag-apod na scaling. Tapig papaagihan na bagayan palan, nag-ugid kita dyan, pipaagihan naan sa mga darakulang bihikulo, lalo na kung igwaning aksidente dyan sa main artery kan Kamalig, main line, minaagi dyan, minasurot ka, darakulaon na bihikulo. Now, nasa curing period paan, naturalmente, igwaanin mga diit-diit na mabutwa pa dyan na mga defekto. Yan ay scaling na piga-apod. Uy, na mga medyo nabuburubungkal bagang mga mandiit-diit na porsyon. Kaya iyon dyan, bubugtakan andyan siyempre, nin mga notisya, nin mga, kumbaga, ulang, tanganing dahil na ito magulpi pang mga depekto. And yaon dyan sa kada kontrata na pinag-implementar po, kan anuman ayon siya sa di gobyerno, be it contract of services or pagkontrata nin mga araw ka na infrastructure, igwaning period na pinag-apod na curative or corrective period. At the expense pa kan mga kontraktor. Yan. Kaya kung igwaning mga defekto dyan na nahiling pa sa Kamalig Bypass Road, pipakurihiran pa yan kan DPWH duman sa kontraktor at their expense. Natanganing, so espesipikasyones na ipiglatag kan gobyerno, mautob. Kaya lang ang problema kay ni Padita, paminsan, day man yan nyato pa na iintindihan maray. Ang paghuna, tapos na yan. And pag nahiling na may mga araw ka na mga dit na depekto, makonclude ng komedyan, ay, ampaw supakatrabaho. Diba? Araw kaan, ang general conclusion tulos, kan publiko, na masakit mo nang makawikaw. Bako, yan nasa katotohanan kung if you will go inside the story, iyon na yan, nasa curative period pa, as in titawan pa, ang kontraktor kaya nin periodo na makurihiran, iyan na mga nagbuburutwa pang problema. Talagang ititao iyan, kan gobyerno, lalong-lalo na kan mga nakakasabot sa engineering, taaram ninda ayan na sa pagtrabaho, igwanin minaburutwa paminsan-minsan na defekto. Kaya dyan sa mga kontratang titawan sila ning periodo, korehiritabi nindo ini, senior contractor, ta nagbutuan araw ka na problema, scaling. Yan naman diit-diit na nagbuburutwa na yan ng mga diit na potholes, mga
graba, bolderito sa nagboborotwa dyan sa Mixclada Nindo. Ano iyan? Kukurihiran po yan. And bago pa iyan tabi ito turnover, papapirmahon, so mga nag-inspeksyon kan, igwanin COA, Commission on Audit, so kapitan mismo. Nakakasakob. So LGU, ma-certify ka yan kung tama na po ang pagkatrabaho. O, kaya yan po, nasa Kamalig Bypass Road na yung tabi, nasa irarong pa yan kan corrective period. And nasa curing period pa yan daw, tinampong yan dyan. And kaya lang naaagihan na baga yan kan mga bihikulo, mga heavy equipments, kaya yan minabaratak-batak pa, igwa pa nin mga scaling na pinag-apod, na pinagpapaasikaso ngunyan kan DPWH sa mga nakakontrata. And it will all be addressed accordingly. Tabi po. Kaya lang, ang problema digdita, dahil kang magiginibo pa di, sa sarong persona na naghihiling, naghahanap, kansala, dahil yanin mahihiling na tama, iyan ang problema ka. so conclusion baga tulos, makonclude tulos, ang pangay trabaho, ilingan naman yan. Ito pala, talagang may minaburot o pang-arog ka kada ipaman ngani talaga yung tapos. And nasa periodo pa, tanganing, kumbaga, makawikaw pa na trabaho nga ng mga defekto, na dapat pang asikasuhon kan mga kontraktor. Yan. Ano po? Sige. Diretso kita kan mga istorya. Diyan sa luar. Aramon ta. Ang koneksyon. Compadreng Jomar. Maray Naga. Go, go, go. Salamat pari. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, posibleng magkaigwanan ng biyahe ang bus sa rutang Metro Manila asing syudad kan Tabaco sa maabot na Mayo 8. Initabi pa di ako ang informasyon kan DCGB News hali sa grupo kan mga bus operators digdi sa First District na basado sa initial indang pagpaplano pet sa 8 sa indang target date para makupo na kan biyahe. Ang biyahe pasado man sa patakaran na ipinaluwas kan lokal na gobyerno kan Tabaco, dapat duwasan ng bus ang mahali digdi kada aldaw, duwa man ang bus na mag-aabot kada aldaw. Sa klarifikasyon na tigtaabot ngunyan sa DCGB News Minister Yad Colarina, ang City Administrator kan Tabaco sa iyang sinabi na itinaong kwenta ninda sa bus operators kung maring sinda magpong kan biyahe, alagad kinakaipuan lang nindang magsunod sa mga regulasyon o patakaran. Ang patakaran na napagkasurunduan maging kan gobyerno, iyo ang mga bus na maghahali sa Metro Manila point to point, dapat pagali duman sa Paranaque ang primerong pupunduhan, bababaan, pwede man na, o bababang kampasero sa Pulangi o kaya sa Tabaco City. Iyan sana. Puwera kayan, kung mapasiring man duman sa Metro Manila, pagali sa Tabaco, dapat duro dito sa Metro Manila, dahil magbababa, dahil ma-pick up ang mga bus na halidigdi sa syudad kan Tabaco. Sa arog kayo ng pagi, sinabi ni Colarina na mamomonitor ka boss ang mga pasaherong maabot digdi sa First District dahil lang taday sindang ibang pwedeng babaan, maski nag-agi na sinda sa tangod kan sa idang arong, dahil sinda pwede magbaba kundi kinakaipo na magdiretso sa terminal para sa profiling atin sa mga requisitos man na pinagpapautob kan lokal na gobyerno kan Tabaco. Naglalaong si Colarina na mauutob ang araw kaning patakaran in kaso malawos ang pinagbabana na biyahe kang bus na susugdigdi sa mga operators, posible sindang makapong kan biyahe sa Mayo 8. Madali na. Yan sabi pa di ang mga dagdag na bareta, Jomar Pian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar. Sa istorya, bubultadahan tayo Kayo kitang mga kay mamanagad manungod dyan. Habol natin bago kita magtapos kang programa. Si Renz, dyan sa Daraga. Isiho niya to. Na connection ni Pading Renz. Renz, go, go, go. Good morning. Go ahead na. Yes, maray na agatabi Sir Pio. Maray na agas itong mga parantabay sa mga tugan niya itong mga bareta. Nagtutubod ang Rural Health Unit kan Daraga sa pahinganot ni Dr. Cesar Mata, ang OIC
sikan na naunambitan ng opisina na bako man haling Metro Manila ang nailing kan sa tuyang tropa kaso bagong aga digdi sa may barangay Kimantong Daraga Albay. Yan. Sigun sa entrevista kan DC GB News kay Dr. Cesar Mata ang OIC head kan RHU digdi sa Daraga, sayang sinabi na nagtutubod siya na haling Sorsogon ang naunambitan ng bus dahilan takong haliining Manila sigun sa iya dapat ko tanan na harang na digdi sa may Del Gallego asin magin man kung haliining Samar na harang nakuta na dyan sa may Matnog sa Sorsogon. Kaya sigun sa iya sa paikipag uron kan DC GB News sa naunambitan ng opisyal siyang sinabi na posibleng haling Sorsogon sana ang bus na nahiling ka sa tuyang tropa kasupagong aga asin nagbaba sana ning pasahero digdi sa Daraga na kung sa hindi din nagtatrabaho. Dagdag pa kan opisyal na katakot nga ni kaining dakulan na nareparo na mga bus na nagbabaraba digdi sa may Kimantong Daraga Albay, pinagpaplanuan ko niyan kan lokal na gobyerno asin magin man ang plano kan sa indang opisina na ibalik ang mga checkpoints sa mga border control kan Banwaan kan Daraga, ali dyan sa may Villa Hermosa, magin man digdi sa Salvacion Daraga Albay, tanganing ma-check ang gabos na mga bus kung sa hali asin maprebentaran ang mga bus na hali dyan sa Metro Manila. Ang entrevista kan DC GB News kay Dr. Cesar Mata. Manila, no? Garo bako man, garo hali lang siyang Sorsogon. So, dahil sigurado kung pasahero lang yan, na haling Sorsogon, tawara pa man kitang public transport talagang established from Daraga to Sorsogon. So, baka arog lang kang may mga bus din na going to Naga, nagbabiyahe, Pulangi. So more or less baka passenger from Sorsogon lang yan na matrabaho sa Daraga. Ibalikta naman sa mga sa dating health protocols, so checkpoint sa Salvacion, tapos siguro sa Bilya o sa Tabon-Tabon. Kaya lang, una nga, nag-ibo kami mga recommendations, nag-ano lang kami kang sa mga legalities na backup niya para at least may supporting. So sa IATF man sana yung ginagamit yun, tapos sa DILG. So, pag basta matapos mini, sa mga recommendations ini na so in-intensify mi lang sa dating health, minimum health protocols na maging mahigpit giraray kita, ma-implement. Sa pinaglaw man tabi Sir Pio, na posibleng pagkatapos may surat na or makompleto na kan RHU sa indang bagong advisory sa pairarong manaskan rekomendasyon ni Alcalde Vic Perete, posibleng sa aga, oras sa hapon, may panibago na naman advisory niluwas ang lokal na gobyerno, manugod nga ni kaini o mga nagkakariparong mga bus na nagbabaraba digdi sa Banwaan kan Daraga. Roger! Yan tabi Sir Pio, ang magdagdag na impormasyon digdi sa luwas, Renz Luna, DC GB News. Salamat man, Renz! Bebeltadahan tayan sa mga maabot pa niya itong pag-iriba-iba sa tingog kan Banwaan. Taod-taod magdaragugan naman kita Bicol Target dyan na hapon alas 4. Iba man ang mga temas dumantabi. Sa aga, ipagpapadagos tayo na manungod sa mga transportasyon. Tamay pinangako ko sa Indo na ipapadangog ko sa Indo so serye ning komunikasyon kung paano nagpapalusot po nin mga pasaheros. Maski na nga ni Igo baga ni yan. Mga sub test na yan ako. Talaga, Pinoy talaga. Salamat po kasi doon pagkantabay. Amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Magkaburunyo, Bicol, magkasararo, Bicol, magtabang sa kawa, an mawo.